Ole, amasapen in hitobang phat pha eipeh uva hatchungnung Pathen thangvah in um hen lang. Chule, tunia video semkhompi dinga kakoma hung tou Pu Joseph chunga kipa thu kahin seiyin. Phat sotpi video sem louvin kana um in, hijongle Pathen mapuina jal in tunin, video sem thei dingin kahung kit tan, hijeh chun Pathen kathangvah in. Tunia guest a dinga eihung panpi u Pu Joseph hi abangin ihet diu, abangin ihet lou diu ahin, ajeh chu hiche channel a dinga hi athah ahin. Hijeh chun tuhin aman self introduction chomcha hin bolpeh leu kipa um inte. Kakipah e, hin kou jeh uvin. Kei min chu le Joseph ahin na. Kaumna tu din, tutua kaumna chu Imphal, Langol ahin. Kachenna kho det chu le Molnom Churachandpur ahi. Ole, kipa um e. Molnom kho jong hi kho hetthei tah ahin. Tunia hi, tunia kahin doh nom ho hi atamjo hi, khanglai lang ho focus na ahin na. Amasapen a kahin doh nom chu hile, mihem hina hin, adeh a khangdong khat hina hin lungtup hi akinei in na. Mi abang chu music langa thanom, abang chu sports a thanom ahiloule, abang chu themjilna, education langa thanom ahiloule, abang chu houna toh langa thanom tampi um in na. Ahile, nang gel dan a hiche ilungtup khat molsona dinga chu itobanga panlah ngai em ti kahin doh nom e. Kakipah lheh jing in doh chun na, tulai khangthah khangdong ho hi lolhinna nei tei ding ti hi mun tina kihahsat pen ahin na, YouTube ahiloule, chi lecture kijah ho na, ahiloule seminar, ahilou motivation video ho na, tamjo hi khangthah khangdong ho na, na lolhin teitei diu ti chu ahin na. Chua mi jouse lolhing dinga kitilkhang ahitai. Chua chu lolhing lou ding kiti chu peer group ahiloule khang loi le pai chankhompi lah a hung jachat um tah ahin na. Ahin lolhinna kiti hi ipi ham? Lolhinna kiti hi geldan chom chom um thei. Tikah vea lekha class 10 sim ho chun topper hi ding chu lolhinna gel mai thei na. Ahiloule competitive exam a tou ho chun, ipi ham, natoh mu ding na, interview a pass in ti ho chun lolhinna gel mai thei. Ahi le lolhinna kiti chu, lolhinna nei ding pa chun adei ngai. Amasapen a adei ngai, kipumpi ngai. Ipi ham, dei a natoh ngai na, kipumpi kati la chilai ta chu. Chua chu, lolhinna dinga chu jingkah kimatho ngai jong le kimatho ngai na. Lolhinna dinga chu bu lhom neh ngai jong lhom neh ngai ta. Ahiloule lolhinna dinga chu mi noi kun ngai jong ngai ta chu. Lolhinna dinga chu, ipi ham, TV vet ngai lou, ahiloule khulangai loi le pai ho toh phat kaman a le, ilolhinna suboi thei le chu, chung chu kidalse ngai ta na. Ahiloule social activity ho, khosung vengsung ahilou gamkai a kikhop khomna jouse a lhah ding chu lekha sim suboi thei hile chun lhah lou ngai ta na. Chu hi apoimo e. Chule mimal hinkho chu jingkah a, ijat asei tobang chu kimatho kiti ho, neh phat, don phat, lekha sim nikho a pungkah ijat kasim jong ding ham na. Hichu time management hung kit tan na. Chua chu lekha sim kiti chu sacrifice tampi tah ngai. En, mun tina kakilhah a, mun tina kakivah a, chule lekha kisim a, job lang kimu pai na, lolhing kimu pai, lolhinna kimu pai. Poi tai sei chun job lang toh kisai. Ahin Bible a kon a ivet a le lolhinna dihtah chu Pathen gingte bou nei. Adeh chu Bible a leng tampi um in na. Leng le lal tampi um in. Tulai khang a leng le lal tampi um in. Ahivanga chu Bible khang a chu leng le lal tampi ho chu Pathen deilou le Pathen thupeh palkeh ngen ahiuvin na. Midih ho chun Bible a tikah vea David kiti ho chun, Daniel kiti ho chun, Joseph kiti ho chun, akhang akhang a dia Pathen anga nunnom hitau chu. Chujou chu lolhinna dih chu in kagel in na. Chujou chu Pathen anga, Pathen midih tah hi ding chu tup ngai. Chuchu kaga sei nom. Ahile kipa um in, tua nahin seina chun jingkah matho jong hi apoimo in ati na. Le hiche jingkah matho na dinga chu jan imamut jong ngai kit ding ahi na. Ajeh chu jan gei tah kimu hen lang jingkah matah in kitho jongle itahsa toh kha kit tei ding ahi na. Ajeh chu thil jouse time management hi apoimo in nasei ma bang chu ineo lai chun early to bed, early to rise ti jong rhymes a kisim ji na hiche poimo ten di dan ahi. Le, abana kahin doh nom chu ahile, mihem atampi, atamjo hin IAS, IPS ho hi akitup in na. Le, hiche ho hi amu lou teng ule, mi lolhing lou dan akigel ji uve. Hiche ho hi hinkho dinga athupi pen hitam? Hiche ho chu akimu lou va ahile, mi lolhing lou kihi jing ham ti hi themkhat nahin seipeh leu chun kipa. Kipa um thei jing e. IAS, IPS ahiloule MCS kiti ho ahiloule government job lentah tah ho na. Chi tulai a mi jouse kihat til ta pen hi, jouse tabang tulai hi internet khang ahitan na, phone khang ahitan, lekha henom jousen phone a kimu thei. Coaching center hoilai pha pen ham phone a kimu thei. Material hoiche pen pha ham kimu thei tan phone a kon a na. Thilse hol dinga chu thilse jong dimset na phone a chu. Thilpha ahilou le, lekha sim lunglut khat dinga chu lekha asen ding dol, hoiche pen kilhenna pha ding ti mi jouse kimu tan na. Chua kon a chu ivet na le chun IAS, IPS ahilou job lim tah tah kigon thei ta chu. Ahile, hiche ho chu tulai khang a chu iga sei, ijo sei ta chu motivation ho tamjo ivet na, lolhin teitei ding ti chu. Lolhinna tilou chu, IAS, IPS, MPS ahilou le job lim tah tah imu lou le chun, suicide bol ngam lou ding ahi na, mi kihil chu. Suicide bol in kiti lou vang a chu implication kiti ve ta sa pao ko. Ichin namu teitei ngai, namu lou le, kiti, namu lou le, ti piang kisei lou vang a chu hetsa chu na, namai kha ding ti tabang chu. Ti tabang a chu tulai lolhinna tilou chu lolsamna chu ki accept thei lou dan in um in na. Chi chu khangthah te ho hin, chi tua isei ho, job ho, IAS, IPS kiti ho loi bou hin na. Lolhinna kihetna in ahe tauvin na. Ahin adihtah isei nom chu chu bou sei lolhinna hi pon ahi. Ajeh chu lolhinna dihtah kiti chu hinkho a lolhinna kiti chu mi thudih ahilou le, mi damthei ahilou le, inchen louchen kitup hinselna ahilou le, houthoi ivet na le chu Pathen ging, Pathen jah, Pathen anga kitahna hinkho hin mang thei chu mi lolhing mong mong hi chu. Hiche ho chu mi nahet ngai lou pi chu. Pathen anga Pathen het hi jing na. Ahile tekah, for example a chu, ineo lai chu, kichen nom chu, nangin jong football napeh ji ding katahsan na. Football napeh lai a chu, ipi ham, cycle a lhei lele ho, gal langa namu le na-o chat ji a. Na-o chat lou mai thei chu na. Kei football kapeh lai chu, football peh thei lou chu mi a kamu lou chu. Amaho mi eipu ve lou, avangset na ve kati chu. Ahi chi chu, tua hi, ahung kiupat phat na chu, inchen louchen kisem phat na chu, football peh dia phat kanei talou chu. Football peh chu kei dinga chu, time waste hita chu, phat sumang hita chu na. Tua chu, kaji kavet ding, kacha kavet ding, katoh katham kaboipi ngai ta chu na. Chuti chu kei dia hung poimo ta chu. Chua chu, akhang kikhel dungjuia chu, idei hung kikhel jing chu na. Hitabang chu khangthah lai tah chu idei u chu, khangthah hon. Ipi ham, role model tampi um chu, IAS, IPS an na. Ahivang chu ho chu ji le cha nanei jou teng le chu ho chu hung thupi kani talou mai thei na. IAS, IPS hi a ji le cha kisuh hi a inchen louchen a kisuh lou le Pathen ajao lou le chu kachom lou hi chu. Chua chu hinkho chu thupi pen chu ipi ham tile iti khang hijongle gollhang ho jong kipa pen chu Pathen aum a le. Gollhang lai kati na na. Ji nei cha nei nunga jong, iteh nunga, upat nunga jong, ithi kon chan geiya chu thupi pen chu ipi ham tile Pathen cha dihtah hi a, ihat sunga Pathen natoh chu na. Chua chu IAS tup chu ase kati lou chu. IAS tup ding, ahivang Pathen cha, Pathen natohna dinga tup ding na. IAS mu lou jongle, aneo deu khat clerk imu ahi jongle chu. Chua chu Pathen natohna kiti chu. Pathen IAS ho natoh chu line ti dih lou pi chu. Pathen in clerk ho natoh chu neo e ti dih lou chu. Mi chu akitahna a toh doh chu, ti chu Pathen in asanpi chu. Chua chu tunia hi, itup u chu sangtah itup ding mong hi. Ahin Pathen in eiho dia kikoi am ti chu, mi jouse kibang lou na. Chua chu, ilekha simnau, Bible a Daniel in, nikhat a vel thum taona man chu, Bible kisun lai, taona kisun lai na. Joseph ho loi, ahilou le, akhangthah dang ho ni, ipi ti taona man chu kiha, het behseh tapon na. Hijongle Daniel a chu ni thum a, nikhat a vel thum. That means very systematic chu ama hi, tao phat nei chu, ataona mun jong nei chu. Tao phat hoilang ngat ding ham ahe chu, Pathen lang ngat ji chu na. Chulai a chu Jerusalem lang ngai ti, kiti chu. Ahile seinom chu ipi ham tile Pathen het ngai chu, Pathen toh kilhonna, Pathen loupina ding ngai tup ngai chu. IAS, IPS in ipi jongle, imu a jongle pha, imu lou le Pathen eipeh pi chu cha chu kilunglhai thei chu. Pathen ajao teng le Pathen in eimanchahna hi, nom hi, katup hi chi ahin, katup hi doctor ahin, Pathen in engineer hisah, katup hi engineer hisah in, kahi ham katin Pathen in oja eipansah na, teacher natoh eipeh, le pastor natoh eipeh na, ta chu kilunglhai thei chu. Cha chu Pathen jaolouna lungtup ho chu ivet na le hin, thilse bol nia kigong man chan chu. Tulai khangthah ho tampi Pathen jaolouna lungtup lentah tah inei uva na, Delhi, Calcutta iche uva. Nasatah lekha isim uva, coaching ilou uva, tao kha man lou, Pathen thu jao lou uva. Leiset a loupina ding bouseh igel uva, Pathen a thu jao talou phat a chu ipi dinga kigo ihi uvem tile, Pathen anga chonse dinga kigo ihiu chu. Tulai khangthah laiya ichonsetna ibol jou lou hin natoh, officer lentah iphat le, chonsetna lentah tah ibol doh dinga kigo ihiu chu. Pathen jaolouna chu chonset jing chu. Tekah ipi ham, tua Pathen jao lou a kigong ho bang chu, kikhom man lou a kigong jiu chu. Bible sim man lou a, natoh ho lou chu. Na, Bible sim man lou a, lekha sim ta chu. Tao man lou a, lekha sim chu. Hai, bu lai lou, kigong a Pathen jao man bang lou. Pathen thu a kikhopna, taokhomna, revival program ham ahilou le, Pathen kholna, Jesu Christa hung ding tai ti ma bang chu don phat a chum koi u chu chom phat. Chu lekha sim ta ding chu Pathen houna nge te lekha ha sim a sim a. Pathen don khol, Pathen khol man lou lekha sim tiu le. Atoh man mu tiu jong le. Amasa sang khoh cheh tau na. Officer hung hi tiu le koima Bible sim man ta lou chu. Khoh cheh ta chu. Cha chu akigot pet na hung lekha sim, Pathen thu sim man lou. Ahi mu ding ho Pathen thu sim man lou. Ipi a ding kigong ham ti le Pathen dou ding kigong. Achon na jouse chonset um hita chu. Tia hi tunia hi khangthah tin itup diu tama tama hi na. Eivang Pathen ipi upi ham cha chu ilunglhai diu na. Chule ikhut sung seuva hi Pathen ajao teng le chu ilolhing teng le Pathen hung jao thei chu. Hichu poi a poi mo. Ka kipah. Kipa umin, akichehsel jingin tulai dinmun toh jong akitoh in na. Chule, thil khat ga kisei kit le. Mi jouse hi IAS, IPS le doctor hi alen len ahi ahile, aneo pen a gasei dinga, sweeper ding hita ta, ahilou le, thil dang dang school dang a peon ding ho kimu jou lou ding na. Hia chu, alen ngen ngen chu akihai na chun, aneo langa eijan le ding chu um kit talou ding ahi na. Hia chu thil jouse hi apoimo ti chu, hichea kona chu mudoh thei ahi. Ahile tuhin question mark na chei pei kit le hin. Nang gel dan ahi na. Khangdong te, Pathen a kona apuimang pen hi ipi hi dia na ginchat? Ka kipah e, Bible a i vet na le, Pathen dan gel jing jing ding ati na. Sun le jan a Pathen dan na gel jing ding, ajeh chu Pathen dan na gel jing jing, thilse na bol man lou ding ti chu. Psalm number 1, chang 1, 2, 3 khu vet na le. Migilou mise chondihlou ho chu, lampi a jong kitopi hi, pel lou in ti chu. Tou toupi lou ding, hou kihoulimpi lou ding, imacha kipolpi lou ding ti chu. Lampi a kitu ding kichan gei a chu pel lou ding ti lai chu. Hichan a chu Pathen in mi phalou ho chu, kichum khen pen ti chu. Chua hi i vet na le loi le pai hi. Ahilou le, ipi ham, thilse hung kon ho, loi le pai hung tu nom in na. Tulai chu thilse hung kon ho, phone hung hita chu, TV hung hita chu, loi le pai hung lou ding hung chu a kon na. Chua hi tuni nunung a khangthah te dinga lhepna tam dan dan chu. Imalam jouse a lhepna um chu. Loi le pai phalou ma le piang a. Phone in, phone a kona thil phalou i vet doh ding hi a chu phone chu ja ta ngai ta na. Ahilou le, tulai a gasei ding a chu, sports na. World Cup, khatvei World Cup 2022 World Cup na. Khangthah ho kigot u mi tampi kigot dan chu. Sports a mi jouse ngol chu. Sports a chu goal kikhum le, hoilang lang khum mi jouse peng ji chu. A TV kiu peng lou chu tulai mi insung lai peng chu. Kidan na chu leiset pumpi mi jouse peng in te kati chu World Cup lai goal kikhum phat. Ahile Pathen thu Christa kiphonna ham ti le hilou chu na. Christa jaona lou beh ho chu. Vannoi thu hita chu. Chua chu kasei nom chu pen. Sports a mi ngol jing chu. Chua sports jong hi khangthah te na ngolna len tai na. Chule music jong hi khangthah te na ngolna len tai. Ajeh chu Lucifer hi, musician ahi na. Choir lamkai, vahchoi la lamkai ama hin. Nasatah a khangthah te ho hi akaimang theina chu music. Ajeh chu amaho hin khangthah te ho hin first experience neilou chu. Ajah u chu ahet masat pi jing na, ajah masat u ahet masat pi jing. Chua tulai a hi music jong music thenglou tampi tah um tan na. La ngai a ngai thei music na na nasa. Ahivang Pathen thu jam lou. Chu chu kikhenpi ngai chu kikhenpi a ha ha ai chu. Kei lou la tamtah ngai kana sa hon na kikhenpi ha kana sa chu. Chua chu tua na Pathen tha na jal na ka da ka tan na. Chua chu la hin mi akai dan chu. Chule sports hon mi akai na. Chule la le sports a chu phat a hung lut ho chu Pathen jaolouna hung lut ho chu drugs a lut teitei chu. Tulai hin drugs hi kiha sei kit in gamsung uva na. Hichea chu achom lama sei dinga chu hiche chang thum ho. Chule abul a isei chu. Hiche chang chu ho chu thilse konna ahi na. Thilse konna jouse chu kikhenpi ngai. Ti chu kasei nom chu. Ahile, Pathen ahilou le lolhinna a kona mi puimang na. Ahile hichea chu naga doh be leng na. Sports lang ho mi ha puimang e kiti na. Ahile, kichep gol lou, kichep gol se ti ho hi kala la hitia ka kichep ji. Ho hi pha ham ahilou le music lang a gasei ding a jong chu. Insunga changa i um kom dung le hitia chu music ho ga emotional music ahilou le music dang dang ho na, i lungset thou thei ho ga ngai ji thei ham, hiche chun i puimang thei dem? Ka kipah lheh jing in nan sei chu goljop kiti ho bol ji ngai. Pathen in golnop hi adei hi. Kisuhhalna jong hin na. Golnop kati chu sports langa na. Sports sei hon ji chu. Sports a hi Pathen in i dam diu adei jeh a chu, sports activity hung jao ji ngai. Khangthah lai di dia chu na. Chule sports activity jao jou lou nunga chu tahsa kisuhana suhjoina i bol jing ngai. Hiche hi aphatchom dan chu tulai scientific tah a proof ahin na. Chule proof ngai lou beh a hung kei hung nilum kei a ka kikhum khum a nikhat lang ka ga va doh la ka kisuhal jing chu na. Hiche poimo ahi. Amavang in i sei chu tua chu, phat sumanga, sum le pai sumanga na, Pathen jao lou a na. Hiche golnop ga jao ho chu tina ahi. Tika World Cup chu jon, a jan jan a i vana le chun, jingkah imut suh ui ta chu na. I kigot tu chun a la taokhom nau suh ui chu na. World Cup hoi ta kivena le chun hoilanga Pathen thusei kichi thei ta ding. Na, ti khat chu ahi. Chule, tua nan toh bang la le music jong chu. Music jong hi lhen them ngai. Lhasetna music kingai a le, kilhaset thei jeng, thu le la ve na. Tekah banga, mi kitildohna, nam thu a ham, ahilou le, ipi thu a ham, akingai a le, hiche la chu mi phindoh jeng chu na, mi asuhthou jeng chu. Pathen vangam ngaina la hoi ha ngei uva ngai ta chu, kati lou le, la kona mi kitildoh a, mi kiphindoh a, mi kichoudoh thei chu. Tekah nungah gollhang la, jol la chu, hoi ta kisa le chun, ken jong la hi ti chu kan ngai jin na, ahilou le kol la ho ham, nga music ngai tah tah um tho chu. Ahile chu ho chu, akingai le chun, nungah ngaina ham, gollhang ngaina ham chu kinei chu na, loi pai ngaina chu. Ahivang koi kingai mong kihel u chu. La chu mi lung a akai dan chu, akai tho dan chu, chu Pathen la ti te ham, vangam ngaina chom dihna dinga eikai tho la bang ngai ngai. Hichea kona chu, management hi hung ngai kit thotho hin na, kichep gol seh ho langa chu. Management hi hung poimo hi, ahung poimo ta hichea kona chu akihedoh thei. Ahile doh ding tampi um jongle, achaina ding khat nahin dong kit ding kating na. Ahile, nang gel dan a hi, themjilna kiti le education dihtah hi ipi hintem? Ka kipah le jing e, tulai. Chu, aban hiche chu ipi a kona kihe thei ding ham na? Ole, ole, he. Inge, themjilna dihtah kiti, tulai themjilna mi jousen ahol ahin na. Adihtah chu ipi ham ti hi vang hi, bailam tah hung sei thei hin, hahsa tah hung sei thei hin. Ahitah a ga mo sei lha jing dinga chu themjilna, tekah bang kei ka lekha sim a kona chu ka lung hung len ngai chu. Ka nu ka ngailutna, ka pa ka ngailutna sang joh cheh ngai na. Pathen ka hetna hung sang joh cheh ngai tan na. Tekah ka lekha sim a kona chu nu le pa dou in ti kisei khalou chu lekha sim na nu le pa kithopi hi chu na. Nu le pa ka kithopi a, ka u ka nao ka kithopi thei a. Ina natoh ham, khosung veng sunga mi ana sa ma ka kithopi thei chu tong chu education dihtah chu. Tekah eiho education iti phot phot le mun dang a che ding. Delhi, Calcutta ham hoilai ham che teitei ding tiu na. Iche tiu le nu le pa in akangset u chu. Khulanga standard sang tah a ikisem uva, ikile tiu le, natohna tham imu hih uva le chulanga hi, lou lho le kibol thei kit talou na. Ti ho tabang vang chu nu le pa nekang education ahi. Inchen suget education. Education dihtah kiti chu, inu le pa tho olsah ding. A an hon u tho olsah ding, a tui khai u tho olsah ding na. Ahilou khosunga thilpha bolna a panlah ding. Ti chu kadei in, chuti vang chu education tin kagel in. Tichun education kiti hi, natoh gamu khel khel chu education tina ahipon. Ajeh chu natoh igamu a kiletsah tah in koima nei ti khat chu, chuchu education dihlou chu natohna dinga education ahi na. Chua chu lekha themjil, themjil dihtah kiti chu, ipi ti sei ding. Thilpha natohna ding hung hin na. Pathen thu ihet jongle tampi het be na hung hi ding na. Ti chu kaga sei. Ahile kipa um in hichea kona iga mudoh thei kit jong tile. Themjilna dihtah kiti chu lekha langa sangtah kihetna hichea kona, chu masosah meimei chu ahipon. Lekha chu kithem hih jongle hitia chu, ibol theina khat na mi kithopi jong chu themjilna khat, education khat hung hi kit tai na. Kipa um lheh jeng in, tuni question kahin doh jouse, kichehsel in nahin donbut in, mipi angai hon jong aphatchompi diu katahsan in. Ipi le tu video jong achaina lam hitan tin, hiche video khum khana dinga, hiche viewers ho koma nasei nom um le, thu themkhat nahin sei thei na. Kakipah lheh jing e, khangthah lang si hung hi ding ahi na. Lai eiho channel a viewer ho khangthah lang si hung hi ding. Khangthah lai vang hi lungtup jong sang asang, lunggel jong sang asang. Ahivanga hiche hi guidance angai in na. Mi masa, ahe masa ho hi neo khat, ipi tabang lunggel uvam ti toh jep ji ngai in na. A decision chu eima thotho. Chua chu khangthah tampi na che ding, ahivanga alhun, ache khel jong tampi um in na. Chua hi khangthah hi, ipi ham, khangthah dinmun hi dinmun hahsa tai. Ajeh chu experience bei ahin na. Tichun, khangthah ho hi Pathen he a, Pathen ging a, chule eisa mi masa ho, tu le la jong kidoh kom ji ngai ti chu ka ga sei nom e. Kipa um in, tuni na phat mantam tah na hin dalha a hiche video simna a pan hung lah jeh in na chunga kipa thu ka hin sei in, a ve jousen jong phatchompi ding hi taonau hin tin, video ban i sem uva i mu kit tah a seuvin Pathen in dam